Avuxeni avuxeni vamakwerhu hi lo nkarhi ni lava ku ve ni hlamusela nyana marito yo karhi lama fambisanaka ni leswi nga makhisimusi ma nga fika. Tanihi ku ve ni ku fika makhisimusi vanhu vo tala va ni ku vaviseka va khomiwa hi switirese va ni ku rila leswaku mpela swi khisimusi ri nga fika a vatsongwana ni ta tseleka yini va ta kota ku dya ni ta pfumala ni nyama ni ta pfumala ni swiambalo swa ku vana va ta ambala. Vamakwerhu nchumu lexi nga balekeka i vutomi ni vula leswaku ve ni ni ta kota ku ve ni hi thova na timbilu swa ku a ku pfumala swoleswo swa ku vana va ta dya yini hi khisimusi mara kusukela ka ka January u swi kotile ku ve ni va kuma xa ku va tseleka va dya ku ya fika ka November till December. So ka December ku nga n'hweti yin'we leyi nga ta endleka ku ve ni u vindlavindleka u vaviseka hi ntamu swa ku ni ta xi kuma kwini xa ku va tseleka. Ha swi tiva a ku ve ni ku fika December swa laveka ku ve ni u tsaka mara nchumu xikulu lexi xi nga balekela ka ku ve ni ku fike December ni ku ve ni a hela a tsema ya lembe i vutomi. Hi la ka ku u nga vona u hlanganisile vanyingi va nga hlanganisa va ni hinkwaswo va xaverile vana va vona timpahla va xava hlanganisile timhaka ta madyele u kuma ku a fika a ringakanya la ku nga na vutomi mutini mayelana ni mavabyi a ntsako u nga ta va wu ri kona ku ya fika ka ku veni kumbe i xifu xi ya nghena ka muti wolowo wo karhi ku va hlanganisile ku ta va ku nga na ntsako a xirilo xi ta va xi ri xikulu ngopfu ku va ta va December mara va swi va swi hlanganisile hinkwaswo swa ku veni va ta kota ku va titwisa va titsakisa hi December. Wena u pfumarile u kale ne pende mara u swi kotile ku ve ni Xikwembu xi ku katekisa u ze wa fika ku tsemaka ku vona ku tsema ka lembe leri ra 2025 wa nghena ka 2026. Hi wena u fanele ku ve na ntsako wukulu ngopfu swinene ku tlula lweyi a nga hlanganisa mara a nga swi kotanga ku ve ni a tsaka hikwalaho ka ku ku ni leswi nga fika swi ringakanya. E swi nga ri kona swihingakanya a swi kumile hinkwaswo ku ve ni a titsakisa naswona a swi vuli nchumu hikuva lexi nga balekeke na swona hileswaku u fikile u yo pfumala mara Xikwembu xi swi kotile swa ku a ku pfumala ka wena hayi ku u ta kala u nga ri voni a lembe lerin'wana 2026 u ta ri vona xi ku vonisile xa wa ri fikisa tsaka.